In aner Gläichnes huet hien hinnen erausgestallt gëtt. De ki ne krahisch vum Himmel aswe Moschterkär, dat Mann geholl huet an sengem Feld gesaat huet. Wat wierklech de mannst wun alle Somen awer wann ugebaut et de gréisste wunde Kraider, gëtt sow datt de wierklecher wunde Loft kommen an sech an de Branken dau wunner halen. In aner Gläichnes huet hien zu hinnen gesagt, de ki ne krahisch wun Himmel aswe de sower, de hien eng frage hoch huet an Drahi muss mir verstoppt huet, bis dat ganz gesachert gauf.